ganito hanggang mapunit. Primo! Hindi pa ako gumaganto. Lumabas na. Nainit na yata. Kampang lang daw kay ano. Kami yung ano. Kami yung ganyan. Ay, yung tanghulo. Nalakas data. Di ba, Primo? Pimpo. Pumpay. Pumpay. Lalaki yan. May anak na sila. Chobe. Ha? I mean, Asawa ni Primo si Chobe. Hindi nyo gets na. Ako rin. Hindi ko gets yung una. Jobe, asawa niya. Babae si Chobe. Hindi ba akla? Yung anak nila nandyan. Sa kulungan. Hindi yung buntis. Ta, Ba't ikaw. ikaw nga tama? Anak ka di ba ni Chubet? Haba lang. Bang. Diba lang unggoy? Bang. Jujuzak. Babazak. Jujuzak. Jujuzak. Kinagaya mo si Jazz. Hindi lang sila. Jujuzak. Babayak. Bugbagyak. Big-bag. Bugbag. Big-bag. Bugjig-bag. Bujang-bujang. Bujuk-bujang. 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 Bujuk-bang. Bujuk-bang. Bujuk-bujang. Bujuk-bujang. Bujung-bujang. Bujung-bujang. Bajung-bujang. Bajung-bujang. Bujik-bujak. Bujik-bujikak. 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 Bujik. Tama niya. Gidijuk-gidikap. Bajijuk-gidibap. Bajijuk-bajijuk. Bujang-bujajang. Bujang-bujajang. In your dreams. Bajung-bajajang. Bajing-bajajang. Bajing-bajajang. Ako may tatawagan. Hello, Mateo. Bading-badang. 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 Burung-burung, badang-badang, bading-bading, badung-badung, bading-bading, badung-badung, badik-badik, baduk, badu-badik, baduk-badik, baduk-badik, baduk. Pangit? Trisha may Adan ang pangalan. Tumagan yun. Bading si Matt. Ay, ika. Naka-record yun. Ay, Sisipain ko tong katabi ko. Huwag ka ispay ako. ano? Ano, Lolo? Ang pinimik. Para man-mix ko yung pandemic. Nadaan na. Uy, ano ka? Salita ka dyan. Ito kasing teammate ko nangarang. Taba mo kasi. Paano sa game, ang taba mo. Ikaw sipain ko. Tapos patayan. Ay, ayun. Tapos patayan. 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 Ang ko yung feature. Ang lupit naman ng ano. Patay. Patay si Matt. Patay. May nilocate. Oh, ang galing! Na-blank scope ko yun ah. Puro mga NPC ka laro mo. Sabihin kita, akala ko yung si GI ka. Ay, deserve. Ako yan eh. Wey, hindi ka nga naglalaro eh. Nainuman ni Pacquiao. Suntukan nga ka ni Manny Pacquiao. Oo nga, patay agad ako. Susuntukin lang dede mo, patay ka na eh. Ah! Suto ko yung Joke lang. Primo. deserve. Uy, may camper pala sa taas ah. Humanda ka sa akin. Hindi, baka mamatay na siya. Ay, Kaya pala hindi lumaban. Nandiyan si Prima. Prima! Bro, that's so easy. How did you die? Namatay ba ako? How did you miss that?
yung bumislat ng sniper? May flying shirt, RC. I can't. Pwede mo gamitin iPad ko. Dora, say Dora. Nasaan si Mateo at si Matt? No? Ayun! May pating pang isa si Matt. Ayun. Di ba dalawa? Si Mateo at si Matt. Mateya daw pag gabi. Mateo, 28. Ito naman ang bagal ng sniper. Nagdadad. Hit mark pa talaga. Ano, sino nasulat nito? Anong nakalagay? Primo. Primo heart. Ate Bilin. Primo heart. Primo heart. Tama na yung pagkawat mo. Yak na naman yung pag sinabi ang sapot. Kahit sapot naman talaga, no? Sapot, hindi pa tali. Oh, huwag kang magagalit. Totoo naman eh. Ito naman. Sisipain kita na. Open mo ang mic mo para marinig. Ay, tae. Real o primo? Tae. Kala ko search and destroy. Yeah. Di ko yung napansin. Frontline pala. Ay, tae. Joke. Tae na. Tae. Yan o. Tae. Himala. Tae. Iyo, din pilaan ni primo. Kuya ka! Pinunas mo siya. Pinulaan to lahat ni primo. Lagot yan sa akin. Dami ng camper. Hindi sila rusher ah. Friendly hunter killer drone deployed. Iyo. Iyo. You've taken the lead. Primo! Tinatamad. Tinatamad. Kanina ka primo. Tok tok primo, tok tok primo. Enemy in sight. Yan, lumabas ka rin. Keep fighting. Sniper. May not good loadout. UAV online. Pero it carries me. You've taken the lead. Hunter killer drone deployed. Friendly hunter killer drone deployed. Tae. Target down. Tae naman eh.